Inuit Art Festival 2019 marlunngormat pingasunngormallu Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Festivalilu tassaavoq Qeqqata Kommuniani sanaluttartut eqqumiitsuliortullu Sisimiuneersut, Maniitsumeersut nunaqarfittaaneersullu katersuutsinneqarnerat. Ukioq manna nutaatut kalaallisuuliornermi ilinniarfimmiut peqataatinneqarput. Festivali siorna siullermeerluni Maniitsumi ingerlanneqarpoq Arctic Circle Business aaqqissuisoralugu. Peqataasut ukioq manna amerlanerupput, nunaqarfinninngaanniit aamma peqataasut amerlanerupput, aamma kalaallisuuliornermi ilinniarfik ukioq manna peqataavoq, assut nuannerpoq taakkua ila ulluinnarni suliarisaat aamma tunniussinnaasaat allanut aamma pisussanngormata. Nuannequtaa uaniippoq Kangaamiormiut, Sarfannguarmiut, Maniitsormiullu maanga Sisimiunut tikillutik, allat qanoq iliortarpat, atortusuut atortarpaat, teknikki suusinnaappat, qanoq tuniniaasarpugut, takornariaq imaluunniit pisisartoq qanoq naapittarparput. Assigiinngitsorpassuit tamakku tikittussaavagut aamma assorsuaq malugisinnaavara qilanaartut peqatigiinnissaminnut. Ukioq manna aperinikuuagut sanaluttartut eqqumiitsuliortullu suunukua pikkoriffiginerulerusukkaat, toqqarnikuuaat saviliorneq, ulunik kimattuusiineq, taavalu sapakkat ammit allallu tamakku atorlugit pinngorartitsisinnaaneq. Qilaasiussapput aamma naqqaniit qilaat qanoq pinngortinneqartarpa. Taava ululiorput, ulunik kimattuusiipput, taavalu saviliorlutik. Soorunami aamma saniatigut atortunik pisiortornikuuvugut sanalutassanik. Taakkua nammineq isumartimalillugu imaattoq sanasussaavaat. Anguniagaavoq sanaluttartut eqqumiitsuliortut kateriffeqarnissaat aammalu immersoqatigiinnissaat, nutaaliornissaat taamaalillutik aamma takornarianut namminerlu pinngortittakkatik arlaatigut ineriartortissinnaagaat. Maqaasisarsimavaa taamatut kateritinneqartarneq. Uagullu nuannaarpugut taamatut periarfississinnaagatsigit siorna ukioq mannalu. Festivali ulluni marluinnarni ingerlanneqaraluartoq peqataasut namminneq toqqakkaminnik suliaqarput. Aajukualu qilaasiorlutik Højskolip Sannaviani suliaqartut. Qilaasiornissaq toqqariarakku soorlu taanna toqqarit? Inoqannginnerugunarmat. Kisianni aamma tamaasa nuannerunaramik. Tamaasa nuannerunarpoq sammisaat. Ulu, taavalu saviillu qilaatillu. Tamaasa nuannerpasipput. Qilaasiorneq aatsaat misilippiuk? Aatsaat misilippara. Qanoq ippasippa? Nuann. Allamik saalaarluni aamma iluara. Atuarfimmi aamma issiaannavittaratta tassami. Suliavit aamma taakkuuginnalerpata. Aamma allamik saalaarluni nuannerpoq. Allanik misiliilluni. Misilereernikuuiuk taamatut sanallutit? Naa, aatsaavillugu misilippara. Qilaasiorlunga. Massakkut Katuaq imaattarpara. Sandpapir. Qanoq? Ippussaat sanareerpiuk? Aana. Sanaappaatit imaluunniit? Liimmiteratsigu una saaneq. Taava Jensinnguup inaarsapallalaarami. Pisariua? Tassa ilitsersuissaqqinnermi. Naammassilereerpugut. Tassa siornatigut misilissimannginnakku massakkut Katualiorlutit anissarput ilaa? Suu. Uannut tulluarsaannarpara qilaat angissusaanut Katuartassaa oqimaassusaalu immaqa missingersuunnarlugu. Qilaasiortut uterfigissavagut. Qanoq killilersugaatiginersut, anniseqqusaanersut, anniseqqusaannginnersut. Festivalertoqarnerani peqataasunut ilaavoq pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmeersoq. Taassumalu saitissimi aalajangersakkat peqataasunut saqqummiuppai. Saitissilu tassaavoq nunarsuarmi uumasut naasullu illersorniarlugit nunat tamalaat assigiinngitsorpassuit 1970-ikkunni isumaqatigiissusiorfigisimasaat. Naatsumik oqaatigissagaanni tassa nunat tamalaat isumaqatigiissutaat uumasut suut illersorneqarnissaat taamaalillutillu suut soorlu maani nunatsinninngaanniit anninneqarsinnaanersut anninneqarsinnaanngitsullu eqqarsaatigalugit. Inatsisip toqqammaviit taavalu sooq taamatut inatsiseqarnersoq taakkua saqqummiuppakka taavalu ukua nassuiarlugit piumasaqaatit soorlu pisiniarfinnut imaluunniit sanaluttarfinnut tuniniaassagaanni sorpiaanersut maleruagassat malitassat taamatut akuerisaassagaanni niuertitsinissamut. Sanaluttartut namminneq ilisimasussaagammikku kimut qanoq tuniniaasinnaanerlutik nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissuteqarami assigiinngitsunik. Nuunnermut uppernarsarput pelsaatisti. Taakku inatsisit apeqqutaallutik suut killilersugaanersut killilersugaannginnersullu aalajangersorneqarnikuupput listinut, listi etseqarpoq, listi toqarpoq, qanorpiaq aamma taakku nikerartarput qanoq naliliineri Pinngortitaleriffimminngaanniit toqqammavigalugit immaqa killilersugaanerat aalajangersorneqartarluni. Qilalukkat tuugaavi assersuutigiinnarlugit taakku anniseqqusaanngillat, killilersugaammata taamaalillutillu aatsaat soorlu nuunnermi aatsaat nassarneqarsinnaapput nunanut allanut apeqqutaalluni aamma taanna nuna qanoq taakkununnga uumasunut killilersuinersoq. Kisianni soorlu Qallunaat Nunaannut nuunnermi tuugaat nassarneqarsinnaapput kisianni soorlu takornarissanut pisiareqqusaanngillat. Tassami pisiareqarsinnaapput kisianni anniseqqusaanatik. Kisianni soorlu qilalukkap tuugaavi taakku immikkut isiginiarneqartarput. Soorlu aamma mattaat qilalukkat qernertaminngaanniit nassiunneqaqqusaanngillat soorlu Qallunaat Nunaannut kisianni qilalugaq qaqortaq nassiunneqarsinnaalluni mattaa nunanut allanut. Taava liste to-miipput. Soorlu tuniniaanermi aammalu nassiussiniarnermi sullissisut qujanartumik tassa nalunngilaat suut nassiusseqqusaanersut, suut anniseqqusaanersullu. Taamaammat tassami Naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasititsiniassutigisarpagut ingammik allannguisoqartillugu taakku inatsisit nutaat, imaluunniit killilersuinerit nutaat qanoq ittuunersut avammut sapinngisamik tamanut paasissutissutiginiartarpagut. Taavalu aamma ilaatigut massakkut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit mittarfeqarfinnut ilisassanik suut anniseqqusaanersut, suut anniseqqusaannginnersut saqqummiivissanik aamma pisinikuuvugut taamaalilluni makku ingammik nunani allaninngaanniit takornarissat paasititsiniaaffiginiarlugit suut nunatsinniit anniseqqusaanersullu anniseqqusaannginnersut. Finn Lennart Nielsen uterfigeqqissavarput. Sanaluttartut eqqumiitsuliortullu sannavianniipput saviliorlutillu ululiortut. Maani peqataarusunnermut suna tunngaviua? Tassa sianerfigitikkama Maniitsuminngaanniit peqataarusunnarsunga akuersiinnarsimavunga oqarlunga nalusoqartuaannarunnanngilaq peqataasariaqarpunga. Ilama akuerigaminnga qujanartumik. Nuanneqaaq. Aperineqarpunga ilaasinnaanerlunga. Tassa akuersivunga. Qanoq igiviuk? Assut nuanneq pissarsiaqarneq. Savi toqqarpara pissanganartillugu. Nuannerunartillugu ilinniarusullugulu. Siornatigut taamatut suliaqarnikuuit arlaannik sanalukkanik? Taamarsuunngitsoq, aatsaat savimmik sanalillunga misilippara. Ulluinnarni sanalunnermi sammisaqarpit? Nammineq uagutsinni ukkusissaminermik sanasarpunga. Sammisarinnaavillugu? Naamik, akuttusuunik. Nammineq pilittoriarlugu manissarlugu, manissaaseriarlugu ilusilersortarpakka. Ulluinnarni sanalunneq sammisaraajuk? Ullut tamakkianagit taava ullut ilaanni assassortarpunga. Suliffeqarlutit? Suliffeqarlunga saniatigut assassoriartarpunga. Suunuku suliarinerusaritit? Tupilaliorneruvunga. Taava aallunneruakka tupilaat. Suliatit tuniniartarpigit? Suu. Tassa naammassiarigami en, to, tre pisiarisarpaat. Takornariat imaluunniit Maniitsormiut? Assigiinngitsut qallunaat Maniitsormiullu. Qajaaqqanik suliaqartartoq Alibak Augustussen nalinginnaasumik sanaluttarfimmiittaraluarluni qilaasiortuni ilaavoq. Qajaaraliornerup saniatigut aamma allanik suliaqartarpit? Piumaneqartut avataaninngaanniit piniarfigitikkaangama oqaannarlanga immaqa suugaluartulluunniit suliarisinnaasakka atortussaartakka suliarisartakka. Annertusarput kisianni ukiut kingulliit qajaaqqat piumaneqarneri ima annertutigilernikuupput allanut saariataarsinnaajunnaarnikuullunga. Tassa piniakkat tamaasa naammassiniassagut qajaaraliornerinnaasagut isumaqarpara massakkut taamatut oqaannarlunga. Pingaartumik qaammatit taamaalinerani turistit tikeralernerisa nalaani pisiniarfiit turistinut nioqquteqartartut suinnaaputik amerlasuukkuutaarlugit pinialeraangata ulapiinnaavilertarama allanut saannissaq ajornakusoortarpoq kisianni sungiusimaannarpara sunilluunniit suliaqarsinnaasoq. Misileriornikuuara qilaasiorneq. Qilaatersorneq. Qilaatersorneq sungiusarsuataarnikuuara puigortussaajunnaarlugu. Sukkulluunniit atorsinnaanngorlugu. Sungiusarnikuuara, nalunnginnakku ingerlatitsiffissaqarlunga imaat kinguaanut. Imminut sungiusartarpunga. Tassami soqutigigaanni soqutigilluinnarsoorlu uku soqutigisagut massakkut ingerlappagut. Taava aamma qilaatersorneq soqutigigaanni aamma sungiusarneqarsinnaagami. Jensinnguaq ullumikkut aqagulu periarfissarigassigit qilaatip ataatsip naammassiniarnissaanut piffissaq naammappa? Tassa taamaanniarsarissoq aqagu naammassiniartussaapput. Tassa ukua ikkussuukkunik ullumikkut aqagu isissaa suliarissoq ikkussuutissoq tassa panersernissanngua kisimi. Takuuk. Taanna aallarniutigaajuk qilaasiornermi? Una. Siullermik una. Tigummivissaa. Taava massakkut katuassaa. Kingorna Arctic Businessimi sungiusaravit. Uku maaniinneranni aamma peqataarusussimavutit soormita? Tassa misilittagaa tamarmik aamma nuannerunarnermik. Uanga aamma ingerlatitseqqikkusussinnaagama qanoq sanasarnersoq qilaatit. Taamatut misilittagaqarfigeriarukkulu immaqa ingerlatitseqqinnissara aamma takorloorsinnaavara. Siornatigut aamma qilaasiortareernikuuit? Suu, qilaasiortarnikuuvunga siornatigut, pingaartumik mikisunnguit meeqqanut taakku piumaneqartorujussuusarmik bestiliivigineqaqattaartarpunga kisianni atortussat massakkut ajornakusoornermi pingaartumik isissai tamakku aammalu qisuit pitsaasut ninngusuut tamakku ajornakusuulaartarami pissarsiariniarnerit maani illoqarfimmi. Aamma atortussaqarneq taanna apeqqutaasorujussuusarpoq sananeqartarfissagaanni. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup sanalukkanik eqqumiitsulianillu avammut tuniniaasarneq nakkutigisaraa siunnersortilu aperaara takornariat suut piumanerpaasarneraat. Apeqqutaasorujussuunarpoq nunatsinni sortaaniinnerluni. Taakku aamma ingammik maani, soorlu qeqqani umimmaallu, tuttullu nassui taakku suliariumaneqartorujussuupput ajornannginnami maani ila pissarsiarinissaat. Taakkualu aamma nalunngilara takornarissaninngaanniit ingammik uku umiarsuarni takornarissaninngaanniit soqutigineqartartorujussuusut ajornanngitsunnguummata nassarnissaat aammalu kusanartunik sananeqartarlutik eqqumiitsuliortuninngaanniit. Sanaluttartut eqqumiitsuliortullu suliarisartagaasa ilarpassui umiarsuit takornariartaatit aasaanerani tikikkaangata tunineqartarput. Finni aperaara umiarsuarnut ilaasut pisiarisartagaat anniseqqusaanersut anniseqqusaannginnersulluunniit qanoq nakkutigineqartarnersoq. Ullutsinni nakkutilliinerit annertupput aamma makku soorlu scannerikujuit pigilerneqarnikuugamik ajornanngitsumik takuneqarsinnaalluni suut nassatarineqarnersut taava taamaattumik ukua SAITEX-imut akuersissutit aamma tuniniaavinni atortarpaat soorlu uppernarsaatitut allagartamik inerteqqutaappata ukua imaluunniit immikkut akuersissummik peqaqqaarluni annissassaappata allagartamik tigummiaqarniassammata una pisiartik immikkut akuersissummik SAITEX-iminngaanniit peqartoq, taamaalilluni anniseqqusaalluni aammalu eqquteqqusaalluni nunanut taakkununnga angerlarsimaffiannut. Ukua pisiniarfiit aammalu sanaluttarfiit immikkut pappiaqqanik nassittarpagut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit kikkut pisisuunerit allallugit, nunami suminngaanneernersut allallugit, taava uagutsinnut utertippatigit ukiumoortumik nalunaarusiortarniassagatta aamma taakkununnga akuersissutinut Kalaallit Nunaannut atsiorneqarnikuusuni malinnittugut uppernarsaatissaqarniassammat. Tuttullu umimmaallu killilersorneqanngillat aamma aarrup tuugaavi aamma taakku ajornanngillat, tassami suliaralugit aamma tuniniarsinnaanerit. Sofia Geerudip kalaallisuuliornermi ilinniarfik qimakkallalaarlugu allarluinnarmik suliaqarami suliaminut nuannisarnerarpoq. Pissarsiaqarnarpoq, pissanganarluni nuannerpoq, pisariulaarpoq, piffissaq atugaq sivikinnera eqqarsaatigalugu, kingusinaarluta ippassaq soraarpugut, katiternera, liimiternera tassami angummanniarnalaarpoq ullut marluinnaat suliarisussaagatsigu, ajornannginnerpaaq suliarivarput sapinngisamik. Taassuma suliarinerani ajornalaarsinnaasumik suliaqarpit, tassami sunartaa arlaat eqqarsaatigigaanni? Immaqa pilannerit taakkua, savi qanoq pilattuutitai taakkua ulorianalaarput. Mianersornarpoq peqqissaarunnera eqqarsaatigalugu. Mianersornarpoq. Maani suna illit suliaraajuk? Ulu ujamillu. Taakku misilinnikuunnginnakkit, taakku toqqarakkit misilikkuullugit. Paasisaqarluarpit suliaqariaatsit tungaatigut? Ilaana. Soorlu. Atortorissaaqa usornaqaaq taama atortortigigami. Suunuku pisariaqartittaratit ilisimasaqarfiginerulissallugit? Tassa saarngit uanga aatsaat misilippakka. Soorlu nassuit, nassunnik suliaqarneq. Aamma ulliorneq aamma aatsaat paasivara. Misilittariarakku naammassiartuaarlutillu sanalunnerlu imatut misilittagaqarfigerujussuarnagu ullut taakku marluinnannguugaluartut qanoq misigisaqarfigaagit? Piffissaq taama sivikitsigis-, taama kusanartigisumik naammassisinnaalluni tupinnarpoq. Piffissami suli atuerusunnarpoq, suli qanoq puussai aamma suliarinissai eqqarsaatigalugu pilerinarnermut. Piffissaq sukkavoq nuannisarluni. Puuliorsinnaagaluarparsi kisianni angumeriusinnaagunanngilarsi taanna. Takussavarput, maannakkut qanoq manissarparput, manissariarlugu qillarissassavarput. Neriuppunga tassa siunertaavoq angumerinissaa. Sanaluttartut eqqumiitsuliortullu sulliviat takornariani erniarneqarluartarmat Juliane Henningsen oqarpoq sulliviup iseruminartunngorsaqqinnissaa pilersaaruteqarfigigitsik. Assersuutigalugu takornariartaatit tikikkaangamik maanngartarput, qannalu aamma iserfiginngitsoorneq ajorpaat. Suliassitsinnut ilaavoq taqqassuma aamma iseruminarsarnissaa. Taamaattumillu aamma puisit amia atorlugit qanoq taqqanna iseruminarsarsinnaavarput, taanna aamma suliniutigisussaavarput. Højskolimi qilaasiortuniikkatta Kangaamiormiu Elisabeth Petrussen sunaaffa ulloq taanna 50-inik ukioqalersoq assigiinngitsorpassuarnillu suliaqartarnerarpoq. Kissaatigisara eqqorlugu pisoqarpoq. Soqutigisarluinnarmat akornanni taamatut ukiuni angusinissara kissaatiginikuuara. Taava tassa massakkut ullumikkut tamakku akornanniillunga 50-iliuvunga. Saanilerisinnaallungalu, ukkusisserisinnaallungalu, ujaqqerisinnaallungalu, mersorsinnaallungalu, sapangalerisinnaallungalu. Qalipagaliorsinnaallunga assigiinngitsut tamaasa suliarisinnaappajaarpakka. Taava ullumikkut misilikkusutara misilereerpara avittanneq. Suliffimma saniatigut tassa soqutigisakka ingerlattakkakka taakkuupput. Ulluinnarni suut suliarinerusarpigit taava? Maannakkut immaqa oqartarpunga arnaq suliarinerusagaa mersornermut tunngasut iverutsiornerit sapannga atorlugit puisillu amia atorlugit suliaqarpunga maannakkut amerlisaavunga. Tassa taava tamakkua sumut pisarpat? Takornarissat pisiarisarpaat ilaanni aamma uanga nammineq imaat nalunngisanni inuuissiortoqaraangat tunisilaarusuttarpunga tunissutitut tunniullugit. Nuannarisarakku nammineq sanaani tunisilaarnissaq. Tuniniaanissara aalajangiukkaangakku amerlisaanerit ingerlannerusarpakka. Kisianni tassa takornarissat tikittarnerannut qilaatersorneq aallunneruara ukiuni kingullerni. Tuniniaajuitsorujussuusarpunga kisianni pissaqaraangama tuniniaasarpunga aamma imaat qilaatersornerusarpunga takornarissanut. Qilaatersortartuuvunga takutitsisartuullunga. Pissaqaraangama tuniniaasitsitigisarpunga suliaqarsimagaangama. Amerlagaangata suliaqarusukkaangama suliarisarpakka amerlisaallunga maannakkut illup iluani suliassat, mersornerit, iverutsiornerit puisit amia atorlugit taavalu sapangaaqqat atorlugit iverutsiornerit ingerlappakka. Siornatigut ujaqqat atorlugit ilerfut ujarattaliornerit ingerlannikuuakka kisianni iluamik sakku maskiina sakku piginagit imaat assoroornarpallaaramik nukersornarpallaaramik uannut taava unitsikkallarnikuuakka taakkua ujaqqat ilerfut ujarattaliornerit. Maaniinni suna suliaraajuk? Ululiorpugut aammalu soqqarmik ujammissatinninnguaq aamma sanavugut. Naammassiviuk? Naammassilerpakka unnumunga atussavarput aamma taanna kingulleq pingajuat sanaarput. Soqqaq. Kisianni una uanga tuniniassanngilara ilatta sanaatik tuniniarsinnaagamikku uanga una tunissutissatut suliarivara. Kisianni saqqummersitanut immaqa ilaassagooq. Aap, saqqummersitassaassaaq, aap, alakkarneqarsinnaavoq. Massakkut qillarinnerpaavinngikkaluarpoq, naammassivugut qillarissisimassava? Suu, takusarniariuk. Qillarissisimasoq. Suunukua paaserusunnarsimasut soorlu suliaqariaatsit assigiinngitsut eqqarsaatigigaanni? Ulu misilinnikuunnginnakku taanna assut misilikkusukkakku taava aamma pissarsiaqarfigaara. Isumassarsiornarpa? Assut isumassarsinarpoq. Soorlu suliassat imaluunniit suliaqariaatsit atortut suugaluarnersut suut eqqarsaatigaagit? Tassa paasisaqarusullunga atortut, suut atorsinnaalersut atortut. Taakku paaserusunnerullugit aamma tassunga ilaarusunneruvoq. Manissarniarnera pisariua? Ja. Marlortinniarsaralugu maluginiarlugu. Nuann. Tigummivigami pisariua? Asukiaq naluara. Aa, misilikkakku una imaattuliortunga qanormi. Pinnersaasiorniaraluarakku. Una tuulaaginnarlugu nalunarporluunniit titarniinnaq. Imaat. Mianersuuteqqissaagassaarpasipput. Qanoq toortiginissaa. Taavalu. Sakku uku aatsaat misilillugit aamma nalunaqqaarpoq. Soorunami. Soorunami nalunaqqaarpoq. Angivallaanngitsunnguit uku sanagisi ilaa, angeqatigiartut uku? Tassa angeqatigiit ilaa kisianni imaat, Ukua imaat amigaramik ilai aatsaat imaat ikkussuukkami. Unannguaq qanoq issanerpoq. Massakkut qulaasiortunut ilaarujaravit allamut saasaatigilaaginnarpiuk? Tassa taamaappoq, iluaallattarpoq allamut saalaarluni piffissaq sivisoorujussuaq suliaq ataasiinnaaneraanni pingaartumik taakku suliarisartakkakka ataasiineraanni naammassillugulu alleqqissaavoq aallaqqaataaniit qaammatit arleraangata taamatut pissuseqaannavilluni aamma misigissutsitigut sunniuttaarneq sakkortoorujussuarmik. Taava aqagu isilissamaarparpunngooq, isitassaa. Suna amertaralugu? Tuttunngooq amia. Ilitsersorneqarluarpisi? Suu, Aqqalu malunnarpoq, saviliortitsinermik ilinniartitsisarput, ilisimagai suliani, taava uagutsinnut uannut isumassarsinarpoq, qanoq suliaalluarnissaa eqqarsaatigalugu. Nalunnginnamiuk suna suliaralugu, taamaammat aamma naammassiaalerpugut. Tupinnalaarpoq taama annertassami. Piffissaq sivikitsoq naammassisinnaasarpoq tupinnaqaaq. 2015-imi nunaqarfipput nalliuttorsiortussanngormat qilaasiortitsinikuuvugut, live tikisillugu. Taava kisianni qilaatersorsinnaaneq imaat pinnginnatsigu isumaliorpunga aamma inngernermi pikkorissaasinnaasunik pissarsiorniarluta. Taannalu piviusunngorpoq. Nuumminngaanniit tikisitsivugut pikkorissaasussanik taava taakkua ilikkartitaa aallaavigalugit, immaqa oqaannaraanni uanga kisima ingerlasortaavunga puigornaveersaarlugit sungiusarpakka taakkua. Pikkorissaasugut inngernermi Avanersuarmiuissuunatillu Tunumiuissuunnginnamik. Taava taamaalillunga oqaatsit atukkagut amigarnarsinnaallutik. Taavalu eqqorpallaanngitsumik taakkua inngerutaa atorsinnaallutigit ima taakkunanngaanneersuissuunngitsunik sungiusagaanerput pissutigalugu. Taava kisianni tassa nammineq oqaluttuassartalimmik takutitsissagaanni aamma nammineq oqaatsit atorlugit nammineq piginnaasat atorlugu inngerutsiornerlu taasinnaasaq aamma pissarsiarineqarsinnaasoq maannakkut ujartorpara uanga atugaralugit. Suliarilluagaq naammassillugu, naammassinissaata tungaanut qanoq piffissaq atortarpiuk illit? Apeqqutaavoq una imaat qanoq ittuussasut makku sanajumineramik naammassiarniassammata imaat kisianni anaalileruni ukua aamma atortoqartussaagaluarput saanernik, nassunnik, ukortaatigut anaaleriffissaat. Ninngulaassapput. Allanik una qisuuteqannginnatta tassami ineriaannakkani. Naak una atortussannguakka. Kulturikkut suliniarnermut nunaqarfitsinni nersornaatiseqqammernikuuvunga ingerlatitseqqittuunera pillugu, maannakkut unitseqqagallarpara aamma meeqqat qatsussisoortarami sammisaminnut. Ima qatsussiterujussuarnaveersaarpakka kisianni puigugassarinngisaannik tuninikuuakka uaajeernermut sungiusagaralugu qilaatersornermut. Taava takornarissat umiarsuit tikissagaangata sungiusaaqqilaartarpunga, takutitsinissannut pissarsiupallalaartarpunga sungiusartatassannik. Iisa, mittuarartuakka tikittarpaat. Hui, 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 hui. Matuma aaqqissuussatut katersuunnissat ilinnut qanoq pisariaqartigisarpat, atorfissaqartigisarpat? Una aaqqissuussaq aatsaat peqataaffigivara siorna imaat sulerinikuusimanerpunga peqataasussaannguatsiaraluarama siorna kisianni allamik pissuteqarnera pissutaalluni peqataanngitsoornikuuvunga. Una aaqqissuussaq massakkut aamma peqataaffiginngitsoortussaagaluarpara Italiamiittussaagaluarama. Taava pisinnaajunnaarmat attavigineqarpunga tassunga peqataarusunnginnersunga. Peqataavunga massakkut. Imaat. Soqutigisarluinnariakkit tamakkua. Massakkut misilereerlugu kingornatigut sanalunnermi arlaatigut misileeqqissagavit? Suu, kingulliunngilaq. Aamma sanalunneq tupilliorneq misilillatsiarpara aamma, nammineq isumaga atorlugu suliarereerikka nangillugu. Uerinartorujussuuvoq pinngorartitsilluni nammineq isuma atorlugu. Peqqissiminanngilaq saviliorneq toqqarlugu. Nutaanut ammaneq taakku uku uloqareeriarama aamma savi nammineq toqqarakku. Nutaanik ilikkagaqarusullunga silarsuaq aamma allamut saatilaarlugu. Ulu toqqarsinnaagaluarpat sanassallugu aamma. Kisianni savi toqqarpat. Ja. Tassa misilinnikuunngisannik nutaamik misileerusullunga. Savi toqqarpara. Naammassiuk nammineq pissaviuk? Suu. Nammineq pissavara, suliaatigissavara. Nammineq perusuppara. Ja. Tusarnaartitsissavit? Pissanganartua, oqaqqusaannginnatta. Taamallu. Taamallu tusarnaartitsisarusut. Appilaassamaarpugut. Kisianni oqaatiginngilarput. Maani isertugaatagassarpugut. Meeraallunga, ilinniarnikuugatsigu Pauline Motzfeldt Lumholtzimit qilaatersornermi takutitsisarnikuugatta meeraalluta. Taava suli eqqaamanerlugu imaallaat takussaaq. Uku naammassiortornissaat erinigisorujussuara qilaatersoqateqalaarsinnaaniassagama. Festivaleqartitsineq Qeqqata Kommuniata Namminersorlutik Oqartussat Visit Greenlandillu aningaasaleeqataaffigaat ukiullu tamaasa ingerlanneqartarnissaa isumaasoq Juliane Henningsen oqarpoq. Paasisinnaavarput sooq Naalakkersuisut Visit Greenlandikkut Qeqqata Kommunialu sooq una tapersersorneraat pissutigalugu ilaa sanaluttartut ullutsinnut ilaalluinnarput kusanartuliaat tamatta atugarivagut aammalu takornarissaninngaanniit aamma assut pisiariumaneqartarput. Taamaattumik taakkua misigisaat aamma pitsaasuuniassammat uagut taamatut aamma suliniuteqarpugut aamma ukua sanaluttartut taamatut pisariaqartitsillutik eqqaanikuummassuk. Takorloorparput ukiut tamaasa ingerlanneqassasoq aamma takorloorparput aappaagu nuna tamakkerlugu ingerlassinnaajumaarlugu pissutigalugu una Qeqqata Kommunianut aaqqissuussaq, aaqqissuupparput taava Ilulissaninngaanniit Nuummiit Aasianniillu attavigitikkaluarpugut peqataarusuttut ilaa qaqutigoorami taamatut katerisimaartarneq. Aamma takusinnaavarput soorlu sanaluttartut utoqqaliartortut taamaattumillu aamma nutaanik nutaaliorsinnaasunik, kusanartuliorsinnaasunillu aamma pisariaqartitsissaavugut pissutigalugu ilisarnaatitta takornarissallu takorusuttagaasa ilaannut ilaalluinnarmat. Taamatut qaqutigoorpoq sanaluttartut eqqumiitsuliortut ataatsimoortarnerat taamaammat assut iluarpoq. Taamatut ataatsimoortillugit saqqummiiffigisinnaallugit, sunarpiaq maleruagassaanersoq soorlu aamma taakkua maleruagassat atuuttuunersut eqqarsaatigalugit, neriuppunga aamma sinerissami allami aamma taamatut ataatsimoortalerumaartut. Taamaalillugit immaqa saqqummiiffiginissaat aamma ajornanngitsoq taavalu aamma immaqa imminnut avitseqatigiillutik assigiinngitsutigut pisinnaallutik. Festivali naggaserlugu pingasunngormat ualikkut sisamaniit arferngup tungaanut katersortarfimmi saqqummersitsipput, qilaasiortullu tusarnaartitsillutillu takutitsipput. Elisabeth Petrussenilu tusarnaartitsillattaavoq. Sanaluttartut sullivianni saviliortoqarnerani ilitsersuisoq Aqqaluk Hansen oqarpoq saviit naammassineqartut naammagisimaarini, naak nammineq savilioraangami piffissaq sivisunerusoq atortaraluarini. Ajunngillat, piffissap sivikinneraat tuaviusukarluta suliarivagut. Kisianni naammassisaqarpoq arfineq-pingasut, tamarmik naammassisaqarpoq kisianni savittaannai, tassa imaappoq puljunngitsoorpagut, kisianni massakkut ilai suli puussaat suli ingerlappugut saqqummersitsinerup iluani puljerusaarpugut. Pingasut massakkut puljerusaarput. Taava sinneri uanga piuminarsarpakka puussai. Taava sinneri nammineq suliariumaarpaat. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atortussaassagaluarami soorlu kusanartunngorlugu naammassissagaanni? Kusanartunngorlugu naammassissagaanni sivikinnerpaamik ullut 14-it peqqissaarullugu suliarigaanni kusanartumik inerneqartillugu ullut 14-it. Puussaat suliarinerinnaat sapaatip akunnerata missaani sivisussuseqarami. Puua suliarinera aamma imermut kinittussaagami qerattarsarlugulu ilusilersorlugulu. Tassa mersornera ilanngullugit, panersernera ilanngullugu, qalipannera, ilusilersornera qalipannera ilanngullugu tamaani. Sapaatip akunnerata missaannaaniippoq suliarinera. Kisianni marlunguani suliaqartut taamaalillutik immaqa oqarsinnaavit tuaviusukaaginnaq suliarivat? Suu, tuaviusukaaginnaq suliarivagut ullut marluk, ippassaq unnuttalerlugu ullaakkuminngaanniit suliarivagut saviit arfineq-pingasut, kisianni tamangajaavimmi naammassivaat saviit ilai aallaramik naammassinngitsoorlugit. Sanalunnermik eqqumiitsuliornermillu suliaqartartut inuusunnerusuniit utoqqalisunut taamaalillutik ulluni marlunni naapisimaaqatigiinnerat iluatsilluarpoq. Juliane Henningsenilu oqarpoq inuusunnerusut sanalunnermik ingerlatsilersimagaluartut misilittagaqarluareersut ilinniartitseqqittarnissaat pisariaqartuassasoq. Takkukkiartortoqarpoq kisianni aamma kissaatigivaat namminneq nutaanik ilinniartitsisinnaanissartik pisinnaagaluartillutik aamma eriagisussaavoq taanna eqqumiitsuliorneq aammalu ineriartortitassaalluni.